Umwe yavuze ati ibihano ni vyiza. Ndibuka umukuru n'amankenguza amateka ya Qatar ko turaganira. Yavuze ati ibihano ni vyiza. Ati muzobibona ni mubandanye mukanyisha. Ati ibihano bikwigisha gukora. Ati ibihano bituma no mwijoro wiyumvira ingene uhindura utera intambwe. Kandi nivyo gukora umwavu mu Burundi babigize kuri amaguma. Sogokuru ati kanyisha twikukira. None raba bariko barabo isi yose bose bakarasaba. Tanzania irasaba ati mwagize gato 500,000 toni n'into. Kenya ikirasaba, Ethiopia ikirasaba umwavu. Bivuye mu mutima wa Afrika mu Burundi. Ari gato kandi gakabayeho mu nduru. Mugabo urabona ko bikora libera isi. Tanzania bararima imyaka 3 bashiraho wa mwavu bagacarika kumera. Bashagina mu ishamba bakari imyaka 3 bagacarika kumera. Bavuga ati no bizohererahe. Abarundi bazi. Badupangira karere. Baducangira umwavu. Tutabiza umwavu umwe uzana kanovera mu isi. Kadahera. Safi. Rero Imana ikume natwe ntawo turwanya. Mugabo turavye kabisa Imana ikorana iwacu. Turavye amahanga yone hagurutse. Ni ibintu kabisa uvuga uti Imana niyo nkuru. Uravye urugero twagize. Ijambo ry'urufatiro ni gito cyane. Umwe wese rero nace agenda arahabe apange neza avuga ati Imana uri impande yanje. Mugatana makosha Imana yici yange uri mukuri nihiza. Uri muvyonzi ntiza. Nabo usenga tuvyinjira. Mugavuga ati bajya barashize imbere kandi ndabona ko nta mungu buri sato ibidahizwe mugabo aragerageza. None twiberenga byapfuyeho mugabo nicyo tujya mu kontra zose kuko ari igihe bavuga ngo biriho abantu bose bashaka kurima ngo bizoza.